No yog kuv tab tom taug kev nce tuaj mus coj nej peb mus saib qub zog av liab siab thiab pas dub na. Li tuaj txog qhov no lawm, txog saum ib nta roob no no ces yuav nce raws lub caj qaum roob ntawm no, mam li ho nkhaus pem rau lub saum no. Raws li cov roob nej pom no na, txoj kev ces mus raws li no rau puag saum lub dawm saum no lawm, ces mam li ho mus rau puag tom pas dub, ces mam li rau mus rau av liab siab na. Yog li ntawd kuv mam li coj nej peb mus saib. Tab tom tuaj txog pem nrab kev xwb. Saum sab saum no na, av dub, pas dub thiab av liab siab no na. Zoo li cas kuv mam coj peb sawv daws mus saib. Tuaj tuaj ntub lwg tas li, kev mas nce toj thiab, fab nqeeb mas ntub lwg tas cuag tsaub dej li xwb. Los twb tsis tau nto li thiab na, yuav tshuav ntawd puag saud thiab. Ces puag hauv dej Naj Loos tuaj nto plaws rau saum lub dawm nce ntsoov ntawd rau sab tid pas dub sab tid no los los nag kuj los rau pos huab thiab. Tid nej pom tid no yog sab nram qab pas dub. Kuv kuj yog tuaj txog kiag pas dub lawm. Pas dub zoo li no, sawv daws saib, nws kuj tuaj cov nroj zoo nkaus cov ncaug zoo li no. Nim no lawv muab tso ntses ntses vam tshaj plaws pas dub, tiam sis lub pas dej no yog ib lub pas dej peeb coob tshaj plaws. Yog mus txhos ntses noj haus lawm, txhos ntses haus lawm yuav tsum tau rau khau raj hnav ris ntev kom peeb nkag txhob laib mus tom yus na. Lub pas dej no peeb coob tshaj plaws. Sab nram no yog sab nram qab pas dej. Tus dej no nws lub pas no nws puv nws yuav ntws li no rau nrad lawm. Kab noog quaj zom zaws kho siab yim xwb os tej teb chaws no. Qhov pas dej tob tej zaum yuav yog li ntawd. Txij yus hauv siab thiab nej lub pas no. Ntses nti zom zaws xwb ntses. Ntawm no yog yuav txoj kev no yog mus rau tom lawv lub tsev pw tuaj saib nyuj saib twm no. Ho tim lub roob nej pom muaj muaj ntoo sab tim no yog sab tim qub zog av liab siab na. Plaws av liab siab lawm. Av liab siab ces yog qhov no kiag lawm. Ntawm no yog cov pas ntses xwb. Kuv mam li nce ntawm saud mus seb ho zoo li cas thiab sab saud. Hav nyom mas zuaj xwb xiab xwb lauj. Zaum no lawv tso twm na, lub tshav no lawv muaj tshav twm. Sab tim no yog sab roob, lub roob loj xyov yog, kuv kuj tsis paub tias lub roob no hu li cas. Yus niag loj hlob tom qab no ces tsis paub tej teb teb chaws los zoo. Ncauj kev tas kuv tuaj yog nrad tuaj nrad no tuaj. No cov laus tias sab hauv no yog pas ntses no na, nyob rau kwj ha rau sab hauv no lawm, tiam sis qhov fab fab los fab fab lawm thiab. Ntawm no yog mus rov rau sab tom tshav nyab hoom lawm. Sab tom no na, zoo nkaus pem no kuj yog lub pob tsev thaum ub lawm thiab. Tom lawv hu av liab, av liab los av yeej liab liab tiag, av liab ploog li no xwb. No nyuj twm nyob nyob do dus li no xwb. Tom tej nram tej nws kuj ciaj hav nyom tas lawm. Sab tim no yog ciaj hav zoov zoo li no. Txoj ncauj ke puag thaum ub tsis paub hais tias lawv nyob teb chaws no yog mus qhov twg lawm, yog mus li cas li cas rau tom pas dub. Tiam sis sab tom no na, yog sab tom pas dub na. Nim no tuaj tom pas dub tuaj ces yuav hla lub hav zoov ntawm no rau tod, mam li tuaj tawm rau ntawm av liab siab ntawm no. Nram no ua hav iav ntxim yog pos ntseg kawg na lub nrad na. Los rau zaj hauv no ntxim yog Hmoob tej liaj tej thaum xob maim thaum i ntawd. Kub zog av liab siab ces nws zoo li no. Tiaj kawg thiab na, tos lawv ho nyob thiab, muab ntsia los yeej xis nyob kawg thiab. Nram lub tiaj nram no yog lub tiaj tshav nyab hoom nyob rau saum av liab siab saum no. Nws fab thiab ciaj hav zoov hav tsuag zoo li no lawm. Lub nej pom sawv siab siab tim no yog tim roob Xam Leej los rau sab Qhee Xes rau dej taug na. Hnub no sawv ntxov no muaj muaj huab nws kuj pom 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 zoo li no xwb. Qhov noog quaj zom zaws xwb, tej qub zej qub zog no, qub zog av liab siab. Nrad ze no twm muab da da hawv kuj ua tshoob ua hav iav thiab ua pas hawv twm li no. Sab tim no ciaj hav zoov zoo li no. Ze no kuv nyob sawv ntawm lub roob tshav nyab hoom ib sab ntawm no, tsom mus rau sab, mus ntsia mus rau sab Nab Pos sab nraud lawm na. Cov roob cov hav tim no yog rov sab pob nram Xav Yuaj ntsia nrad tuaj thiab ntsia nram nrad. Tom no yog tom tshav nyab hoom. Tom peb pom ntawm no yog tus dej tav tom qub zog av liab siab los. Xws li los tau ntawm no ces yuav nce tav no rau puag tom pas dub ne. Nim no tej no yog hav zoov hav tsuag li no. Rau ntawm pas dub no na kuj muaj cov txiv phaub las no ntau kawg thiab, tab tom sia sia. Pom tam sim no ntawm no yog nyob hauv av liab qis thaij mus rau sab Xav Leej na. Lub av liab qis yog nyob rau hauv no lawm, nyob rau qhov tiaj tiaj tim no na. Av liab qis, av liab qis ces yog lub no. Nim no ciaj hav zoov hav nroj hav tsuag ua tshav tsiaj zoo li no lawm xwb. Lub av liab siab nws yuav nyob rau saum no lawm. Saum qhov roob ntau plaws saum no yog tshav nyab hoom no. Av liab siab nws nyob rau saum theem saum toj siab zog saum no na. Rov mus rau sab tim no yog saum pas dub lawm. Rau kwj ha no dej nws yuav ntws saum pas dub los. Tig mus rau sab tim no yog sab puag tom Naj Loom na, sab Naj Loom mus rau sab Phiaj Luam yog Nab Fias na. Nyob rau pob tim no lawm. Av liab qis no kuj tau hnov cov laus tham tham hais tias lub sij hawm thaum lawv nyob no kuj muaj ib tug kwv tij Hmoob thiab ib tug Nplog nkawd tuaj ua luam rau sab tim Phiaj Luam los txog rau ntawm lub zos no los pw no. Hais li ntawd kuj yog muaj cov tub sab nws kuj soj nkawd tau ntev lawm, nkawd twb mus ua luam rau sab tim Phiaj Luam tid los nkawd ho los pw rau lub zos Hav Liab no. Ntawd tub sab kuj los pw pem hauv zos, ho nkawd kuj pw li nram qab zos no ces xwb ces nkawd yeej paub tsawv tsawv ces hmo ntawd nkawd kuj pw pw kaj ntug ces nkawd kuj tau pais tsev no, tiam sis tus hmoov tsis muaj hais tias kuj mus tau txog rau pob tim kab toj pob sab tim Kham Xes tim no lawm. Kuj tau muaj ob tug tub sab, cov tub sab ntawd kuj tau caum nkawd qab mus, tau muab nkawd tua tuag tag neej txoj sia rau tim sab tim kab toj pob ze thaj tsam tim no lawm no na. Kuj hnov cov laus ntawd tham li ntawd tias yog lub zos no ntag no, lub Hav Liab Qis no.